huyo Tarimaanan nyo ti agtrabaho. Masapulan na pintas ti pan nakaramit ti balay may. Ayabamaw, nagiti karpenteraw, piling, tamangandan. Ay na, madamdamapay. Naladaw da asimrek. Iso amaladaw damat ang amangan. Anya? Ay nakababain, piling. 10 minutos mutlaan na ladaw da. Uray man, nagkuna nga ni agladaw-ladaw da. Awa na, malugi tayo tatang. Anak ko. Sige, sige. Agawaan nyo ti agtrabaho. Trabaho tayo daw. Di kayo kumanita dito Madamdama pa'y tipangan. 10 minutos pa'y. Piling. Nagpawitan ni manang ti kwarta, tatang. Way, nairwar ko pa yun Itad ko ti sweldo dagiti nagkarpinteraw. Yagyaw, ta siya kung timangtad iti sweldo da. Ha? Ta imbagak asyak timangtad iti sweldo da, tatang. At to iti sweldo, sitaw. Bilang no adda reklamaw, ibaga madagos. Nay, kurang sa iti 5 gasot da ito'y piling. Inlista ngamin tinaldawak. Da ito'y ti papilaan ang ilistaak, nay. Kitaan. Wan, gamin kisay ko, ti namin ado nga pa nagpunggam, itikinan mo nga inapoy kan si daan. Ha? Kano kas jay nga agmerienda ka, agdubli-dubli ka amangan iti hotcake. Anya? Kano agsakit ti tiyan mo, kat agsiar ka, nagbuslong ka nga gusar iti danom. Dua atimbati pag flash mo, ta mabarado mo ti baul mino, kas jay nga agsiar ka. Ta nagadumot nga minti kankanam. Anya? Inkisay ko amin dagita. Ti kunam siguro sa anak nga agpalpaliiw. Piling? Ala, mabalin mo ti agawit. Ay. Ta itad kumati, sweldo dagiti kakadwam, sito. Ala, inayadan nyo nga isirak ti kabarbaro asufa. Tay LCD at TV. Inayadan nyo abagkatan na. Numadadala day ta, bayadan nyo. Sige. Inayadan nyo. Awan, ma'am. Inayad! Awan, ma'am. Ato'y ti kumbuyo. Ala, gawit kayo. Nay, asino tigim matang kadagita, piling? Hulugan na kita, tatang. Anya? Adda pa'y mula to'y sopata dito'y balay. Kantitibay. Kar-aramid ti balay tayo. Isu-asukatan tayo namin niya kargana. Anya? Kit pangalaam nga iti pagbayad mo, anak kaw. Kit awan mo trabaho. Kat ni manang Sonya binulan mo't nga agpaw iti kwarta tayo. Ay, di kalamaas yan ijay kabsat mo. Dakal tinagastos na dito'y balay tayo. Sana bale, tadakkel ti sweldo na. Dolyar ko naman. Ala, tulungan dakit din nga gisimpa dito'y balay. Talaga nga ipadawat mong dagito'y daan asufayaw, manang pilay? Won, silay. Yawid mo dagita. Kung dagita daan na lamisaan. Ay, talaga nga agsukat kayo iti kagawaan Wala, tapno maibagay iti kar-arami da balay may. Masapul abaro amin ti kagawaan may. Sayang mat no, ibalang may. Iso nga ipadawat ko langan. Ila ko kumangam saanan. Taadumot ti kwarta may. Ha? Ay won, anya trabahom silay. Awan nga raw, manang. Agsapsapulak. Kaya't mau ti agkatulong. Ha? Ay, una. Asino ayat nagsapsapul iti katulong, manang pilay? Da kami Ha? Sige, kaya't ko, manang pilay. Naimbag nga oras yu, tataandong. Adda akon. Ha? Anyat gagaram silay balasang kaw. Umayak agtrabahon Di mo't inaladak nga agbali na katulong yaw, tata. Ha? Nay. Pastor kanyo, tatang. Ha? Napintasan to'y balay tayo, tatang. Iso ang masapul nga damotin katulong tayo. Anya? Ala, sumrakan sili. Tarugyamon ti agtrabaho. Adan samat ka nun katulong ti kaaruba tayo feeling. Sito. Ni feeling a feeling rights. Wain, nadamag kumot daytan. Unay katiki na feeling na dadya babain. Kung naman no isotibos si Jebalayda.
Piling nga raw. Kunam lanwa sino nga agsasaod da di apilingan. Kaslay so ti aggasgastos di balay da. Kat awan mo trabaho na. Win nga raw. Ay, jak malipatan ti narabid na, Melissa. Inkis sa'y nakaamin na akinang ko ini nagtrabaho. Kaya balay da. Pinagbalinak pa araway. Anya? Ay, jak tumaulit ang tagtrabaho kadakwada. Nadidigra ka, Melissa. Ay sus! Di kaya agwalwalis, tatang! Anya, nagrugit nga raw ti paraangan. Trabaho ti katulong tayo dayta. Ada nga ro din katulong tayo. Ha? Ay, sile! Apay ka di manang piling. Si kaman ti agwalays. Anyat kukwa maya. Kwa, aglablabaak manang piling. Malala. Inka ituloy interaramida, balasang kaw. Tasaklatan ti agwalays. Ay saan? Ni Seli ti agwalays. Katulong nga raw. Ha? Mala, ingkay kat agtugawan, daddy eh. Anya? Anya manday tanga hawag mo kanya kon piling. Daddy! Daddy manen nga. Daddy, tirumbang nga yawag ko kada kayo. Tabak ng tay nga ro doon. Ibagay ko mati awag ko kada kayo tadakkel nga ro kat ti balay tayo. Anya? Alan, daddy, ingkay agtugawan. Agrelax kayo kidi. Agsikawil kayo di ti race. Tan alaan nyo tay kaslabiga o ti kadakkel na apaypay. Taag di 4 kayo nga agpaypay di tirasa. Tapno madlaw abak ng tayaw. Ay na, tila ibagbagam may piling. Kababain anak ko. Ay na, ipadlaw yung madangabak ng tayo. Anyat sir BJ, doktora nga anak yu di abroad ngay no. Di kay agin jawi. Anya doktora manen nga ibang... Alalaki din, ingkay agtugawi jayan. Trabaho ni Sili ti agwalays. Ay, Ala, Sili, agwalis ka pa ya, sa kanto aglaba. Wan, manang piling. Madam, kunama. Ha? Wano, senyorita no isaw. Katsarmat tiyawag mo kini dadek. Wano, senyor no isaw. mano ti imbagam asweldo ni Silay, piling. Saritaan mila day tadwa, tatang. Kit itid mo na ati sweldo na. Tamakabulan dito'y balay anak kaw. No apay mo't ngamin na nagalala ka payla iti babaunin Kaasi mo di kabsat mo. Iso pa paggasgastosan na dayta. Ay na, di kay ka din sumanaw. Yagyon ti kwarta, ta itad kunti sweldo ti babaunan tayo. Daddy! Mabalin ka day, adi nakawagan iti daday. Ay na, sumgarak ang makangag anak kaw. Anya kumati, madi iti dayta. Mayat kit di tapno madlaw abak nang tayo. Anya abak nang asasawa mo't piling. Ay, di ka lagbain iti kasta nga ibagbagam anak kaw. Kitaan yung mat ngamin ti balay tayo Nagdakkel na balay tibak nang daytoy. Iso nga ibagay tayo mat Kan baliwan yung matan ti panagkawkawisyo. Anya? Agkurbata kayo. Ay, pagkurbatain nak dito'y balay? Amumutya sa anak arumrumur anak kaw. Ay, nagloko kan? Katrumar kayo mat ngamin asak paminsan. Ha? Agrubat kayo man ki dita intay mang restaurant. Ay, masaduta ka anak kaw. Kinsayang ti kwarta. Siyak ti aggastos. Unay nga danag yun na Ilibre kayo, tatang. Ay, daddy. Ha? Kan intay gumatang iti na pintas abado yo. Ta kurbata kayo. Ay sus. Di kay akamat dito restaurant tatang. Ha? Nagbuguak mo tanak kaw. Akut sara kan agtinidor kayo. Kababain. Nakakurbata kayong akam kamot. Kit man ano kumaaya. Jak ngarod mo't na irwam nga agkutsara kin agtinidor. Ay na, ikarigatan tayo ni kababain. Aglang-lang nga kayo pa'y abak nang. At to'y titinidor. Ay, jak amo anak kaw. Kat oray gaman yung latan sayo pagkiling-kilingan. Tudok-tudokan yung latan ta si dayaw. Ha? Ala, igaman yun. Taag picture tayo. Taipos ko ti Facebook. Ay na, mabisina kon. Tila'y paparamid mo magkanya ka anak kaw. Ay, agawit ka. Ay. Ni, timakder kayo matan.
ipabalkot mo dahitan. Dahil jay balayan ti panganan ta. Ay, umuna ako ni Jerwar, anak kaw. Oy, Daddy! Mabit lang! Nay, natinak ti kurba tayo, Daddy! Manang Piling, kaano ngay ngagsweldo ak? Inton umaya bulan, taawang pay time ko ama pa nag-withdraw di bangko. Kastaman ti imbagamon iti napan abulan. Di ka di madanakan. Tanaka bangko ti swildom. Gulpiyom ton nga alaan. Kasla ornong mumut na. Ay, sa bagay matkit di ah. Won, may mayat di kasjay. Tama ka urnong ka. Nay, di alahas kamutan piling. Una, gimata nga mamay. Kakaisuna nga damay gatang. Ay na, agasam, nakasingsing amin na ramay mo ah. Dwapay tarilaw. Nay, ay na, og sinumbanger arilo ah. Nay, talon sapay takwintas mo. Ay ka, una, kakaisuna nga day gatang. Ay na, talaga apiling kamutan niya. Agtal na ka mamut sito. Oy, di nak matagibasit itan. Taadan maipakita nga alas ko. Kan kas makita yung matibalay may, dakulan. May ibubuga na ako, sito. Saan la apiling mayamanin akas ibagbagayo. Talaga ang mayaman nak itan. Anya? Agawid ka noon ni manang mo, anak kaw. Ay, agbakasyon manon. Wait, saan nga agsublay ijay abroad, apaman na makaawid? Anya? Ne, apay ngay. Kasano tayon ngay? Kasanon tigastusan tayo itinal daw. Anya kasanaw, kit makiasawan. Kit dito'y balay ti pag naidanda iti asawa na. Anya? Dakal ti karbengan da dito, ita nagtinulungan da gayam nga agnubyaw ti nagastos dito'y balay. Anya? Kasano tayon ngay? Kit agnaid talata dito'y Gamsaan tan amang namnama iti kwarta, di kabsat mau. Taddan tong pamilya na. Kababain mo't Nya? Agsweldo ak kuman. Tagik katakon kas babaunan nyo manang Piling. Ha? Apay nga gikat ka ngay? Agnegosyo ako, ta nakaurnong ak maten. Iso nga itid mon ti urnong ko. Ha? Itid mon at ti urnong ko asweldo manang Piling. Kwa. Awan na. Awan maitid ko. Tanausar ko ti kwarta. Ni, apay nga kasta. Las-lastugan nakmat. Itid mo kit din. Nay, di ka agbog ka wa. Luklukwan nakmangamin. Itid mo ati sweldo. Awan nga raw, nagastos ko. Lukas na nga raw, idarom ka manang Piling. Anya? Ay, saan Saan, sili? Maasi ka. Di na idardarom. Bayang, agdiskitarak iti pagbayad ko. Promise. Maasi ka kumakanyak, sili, ading ko. Manang Biyana! Agpalaba kayaw, kimotaw, baraw? Ay, nasayata may kayo, nana aniway. Sumrag kayo Naurnungan ti muring may kanitatang kaw. Ay, apag isong arod tiyo o may ikaw. Makamu kayon to nito'y balay. Tarumwar kami, kanitatang ko mapanagpasada no madamdama. Nakauna ka matgayam dito yan, aniway. Awan, Florenda, ta, umay ko ilabandag iti agama. Kunak no saan ka nga umay, so nga imayak. Kunang mga min idikalman nga da papanam ita. Ay, sa anak anatuloy, Florenda. Hala, Nana Florinda, Nana Aniway, dwa kayon nga aglaba. Tatangdanan kayo, adwa. Anya? Ay, nagastos ano dwa kami, baraw. Awan na nyaman na, Nana. Tinapatag, malabaan nagiti mureng may. Tani, awan washing machine may, nadadaal nga may. Iso nga anusan niyo, tiaggalgal. Ay, awan problema, kimuto baraw. Siya konti mang laba kadagiti brep kan pantalon ta si kati kamisita, Florenda. Ay na, siya kundagiti brep aniway, si Kati kamisita.
Narigat agalgalan ti brief da. Nangro na ti brief nila kay Kape. Isu asyakon. Siyak nga rudan. Apay aya nga nagtangken taulom aniway. Ay pagudwan talang arudan na dagiti brief. Siyak ti brief ni Kimotaw ta si kamot ti brief ti Amana. Anya? Malala. Wanan. Kimutaw, may isa kumalaang titangdanan tangaglaba. Nagastos no duwada apaglabaan ta. Okay lang, tatang. Maminsan mo't lang iti makaduming ko nga may da dito'y balay. Kun saan mo't lang aglabat aramiden da dito'y. Agdalos da pa'y, tatang. Agsinublat dala ko ba Ay, saanin. May met no gidan da, tatang. Saan tamo ngamin na masangon ti aglabat, tatang. Kabaelak mo ti aglabay ti kawas konogwa. Ay, saanin. Isupay nga aramiden nyo. Agin na kayo kiday, tatang. Ulitag, saan nyo problemain ti itangdan nyo kada na aniway kan na Florinda. Napakangkon dagiti baboy yaw Kimotaw. Agyamanak, nana aniway. Apay, awan biyahem ita, baraw? Kuding jeep aman manihwag, nana. Kastaya. Maya nga raw tapno makainana ka. Aywan, kayat mo ta ilutwang ka iti kanam? Ha? Ay, kababainan, nana. Ay na, kas kalasab sa bale. Nabayagan at ang tangdanan dak diti balayaw. Mabaing ka pailaang. Di ka madanagan, tadyak agpatangdan. Day tangarod ti pagbainak, nana. Pasaray saan nyo nga awatin ti itid ko atangdan nyo, nuwa. Napatag kan iti biyag ko, barok. Taimbilang kan kaspudpudno nga anak ko. Ay na, nakasingsingpit kayo nga rod kanyak, nana aniway. Nanta ilutik tabukot mo, barok. Sigurado ngamin anaurnungang ka iti lamies. Ha? Ala, agpaklab ka dita atidug atugaw. Ta ilutek tabukot mo, Kimotaw. Anay, ililutam matan ni Kimoto aniway. Kung nakasyak ti umay mangmasahigan ko ana. Syakon, Florinda, malmalpasain. Ay, ganado akpayan nga umay agilot. Kaing kailutan ni pare Kape, ada di papagda. Wanan anya pa ingay. Ay! Marye kakbot amamasahi, Florenda. Na, di ka na ariwawa. Intun ibagada nga kinkinni kita. Sapay dito ipapagtiayan ta. Ay, kaya't mo ay mapantay di silid ka, Florinda. Tayo ti pangilutam kanya. Ay, saan? Dito itan. Basta saan ka na ariwawa. Ay, sige nga raw. Ikarigatak ti saan nga katawa. Ni ko makimoto ti gagarak nga umay masahiyan. Nauna anak mo da dyan nga aniway. Ay na, sakit di ti asikaswam. Tatandanan ka, Florinda. Tatang, agayataksan. Sino ti ayadam? Tatang, amangan no diyo kayat. Sino nga binaya? Ay, tatang, kayat yung nga agbalin amanugang ti bakag? Anya? Bakag? Sino bakag? Tatang, da aniway. Anya? Ni aniway? Nga aguray ka man. Apay ada aniway ko na. Ada kadwana? Ada, tatang, duwada ngay ayatag. Anya? Ay nagloko kan. Apay ngay adwa. May salaang Duwada nga rod mo, tatang. Sino ti may kadwa? Malaksid kini aniway. Tatang, ni Nana Florinda. Anya? Jaski ka mait. Nagadunga ayatem dita. Dagitay pa'y matbabaka mait. Isuda nga rod mo ti ayatag mo, tatang. Ay sinalbag ka. Anyat kinayat mo kadakwada. Kan apay ngay adwada.
may salaang Agpada da ngamin anasingpit kanyak tatang. Natinagmit tintirik nakadakwada. Anya, maawatan ka no bakit ayatem. May salaang kumaa, no kayat mo. Sagay satan, si kani Aniway, tasak ni Florinda. Ay, manyak tatang. Agapatan no agawam ni Florinda kanyak. Anya! Aniway. Ay, ala, apay ngay abirbir nga sa nakmalatan kimutaw. Kwa ngamin. Sorry. Agayatak ngamin kin ka, Aniway. Ay, kimutaw, pangasay, di nakrabakan iti kastata, nalaka ka mamatpatay. Ay, amangan numamati akang kakat, kawiwitang kan. Ay, sa anak mo't amang rabrabak laeng, Aniway. Mahal na mahal ko si ka. Ay, alamat. Panagrik na ka. Siya konti, kapintasan dito ilobungan. Kapoy ti, dahi tangay bagbagam, kimutaw. Talagamit anapintas ka iti panagkita, Aniway. Ay, alamat. Anya kumamit ti kinayak mo kanyak mo ka, bakit akon? Kasla, nanang nakon. Saan nga iti edad, ti pangibasaran iti panagayat ko. Basta ay ayatin ka, Aniway. Kat ayatin nak kumamay. Ay, kwa. Ay, jak pala amuti isungbat ko iti dayta. Narigat mat aklunan ka adagaws. Amangan no ibagam nga. Isitugitak. Florinda, agawid tan maluman. Umuna ka, Naniway, tada ka no pa ibaga ni Kimuto kanyak. Nay, apay, anyat ibaga na. Ay, jakam mo Basta da ka no napatag nga ibaga na. Ay, amo kaun. Ada siguro i-open na kan ka. I-open nga? I-open na Ada istoryaan na. May papan iti babae nga ay ayaten na. Ti babae nga ararmen na. Siguro, agpatulong kang ka. Tapno ilakad mo iti pagraywan na babae. Apay, adar-armanan ni Kimutaw? Adan na! Sino nga Ay, secret, Florinda. Mamam to malaeng. Apay apinao na mapinagawid ni Aniway Kimutaw. Apay apinaudinak. Ada ngamin napatag nga ibagak, Florinda. Nay, apay abirbir nga sa nakmalatan barok. Gaputa agayatak kin kan, Florinda. I love you, Florinda. Anya ka didaytan nga ibagbagam. Agayatak nga rudkin kan, Florinda. Natinagan tiriknakin ka. Ay ayatin ka talaga. Kayat ka makadin na. Aginggat maude nga angis ko. Mabit man laang. Adan sa kanupay masabali a kurso na adam a babae. Uway. Aklo na, Florinda. Dua kayo nga ay-ayatag. Anya? Diyak kayat nga da mapukaw ko kada kayo adwa. Dua kayo, alinaon to'y puso. No kunam adwa kami. Sino nga iti maisa? No aklunan nakitan. Ibagak no asinaw. Ngam no di nakpay aklunan. Diyak pa'y lamabalin nga ibaga. Kwa. Ay, jak pa'y amo tisungbat ko iti dayta. No kasta nga raw, Florinda. Diyak pa'y mo't ibagaa no asino ti ibagbagak akadwam. Alinaon to'y puso. Anya ngay,
Florinda. Anya ti imbaga ni Kimoto ken ka. Ala! Ay na, ala, niway! Ay na! Nanay, ape about-bautin nak ngay. Ay na, makilkiligak nga rod mat. Itimbaga ni Kimuto kanyak mat. Ay na! Ha? Ay, apay, anya ti imbaga na aya. Ada ka di imbaga na maipapan kanyak. Ay, awan? Ngam, ay na! Ay, tsak pulos impagaro pa. Agayat magayam kanyak ni Kimuto. Anya! He! Agraramang kamay. Di ka mamagara pa, Florinda. Ay na, pudno ti bagbagak. Agayat kanun kanyak. Type na kano. Siyak kano ti may sa alinaon ti puso na. Isuna lang ta. Ay, dua kami kano mat nga ay ayatan na. Siyak amo ano sino Jamaysa? Ay nako nakno siya klante. Ay ayatan na gamduata met gayam. Anya ti pagbagama ni Way? Kano siya di may siya pagdatonan na Florinda. Anya? Imposible Sika abakat? Arman ni Kimoto? Na? Kahit apay, anya pagkit kita am dita bagay ubeng, agpada talaba kahit, oy! Ay, gaya man niya. Sige, tada papanak! Ay, aniway! Ay, papanamon nga ay! Aniway! Ne, anyway, si Kamat Gayam. Ay, ayan ni Kimoto, kapay. Aday jay banyaw, agdigdigaw. Ay, mabalinti sumrek. Ay, kadwa na Apay aya, kaslag dardaras ka. Ada ka sa pulam iti anak ka. Huwag nga raw. Importante launay, tama nga numaunandak. Mapanak iti banyaw. Ne, apay yan, anyat mapaspasamak kingkan. Ay. Anyat ibagam kinikimuto aya. Ay. Kimotaw! Darasam tagdigos, tagsarita ta! Uraya mon arumwar di tabanyo ti anak ko, aniway! Kimotaw! Aklunang kan! I love you to, Kimotaw! I love you very much, Ha? Aklonan kamatan, Kimoto. Ay, agyaman na, Florinda. Ay na, pinaragsakdak ni Aniway. Talaga ka di adwa kami nga ayatam. Saan ka di mabalin? Amay salati ayatam kada kami kani Aniway. Ay, saan, Florinda? Dua kayo alab ko. Kimoto. Sapay la ko matamaawatan na, Florinda. Awan ti daddadumak kada kayo kani Aniway. Dua kayo dito'y puso. Kahit ti kayat ko, agnaid kayo dito'y balay. Agkakabalay tayo na talo? Wen, Florinda. Minamaag day tangar aramidam, Kimutaw. Dua babae ti ikabalay mo. Dua pa'y ngarod ababakay. Dua da nga rod mo ngay ayat agtatang. Pagawida mo ti Maysa. Maysa lang ti asawaam, tapno may kasar mo. Dua dan angay kasar ka, tatang. Ay, langgaw! Mabalin ayamot ti kasta. May salaang ti mabalin mo nga ikasar. Agbasbasol ka iti kastangar aramidam. Apay adwa ti asawaam, dua ayat ti pusaw, dua ayat ti binlik mo. Tapay adwa nga umok ti isang pwed mo. Ay, tatang, sa anak tong agbasol, tawan mo't mapaspasamak kada kami. Agkakaida kami lang mo. Oy, Aniway, hadaman-damagakan ka. Kinuldit na kakadin ni Kimoto. Sampay nga road, Florinda. Si Kangay. Saan pa'y mga road? Nabayagan nga agdidin na tayo nga awampay na pa sa amak itinagbaitan may. Agbada ta. Agpatingga mo la iti ararakok. Di na makulitin. Uray siya. Uray agag, di nakpainagkaan.
Ara kuplaang talaga. Apay, di yu ang buaya abakla ti anak ko. Ha? Ay saus, iso ano sakti da kayaw. Isin na yon ti anak ko. Tabading dayday. Kundi asawa la ka na kayaw. Ngembading ka day. Pangkalob na lang iti kinatao na ti panangasawa na ka na kayaw. Anya? Anak ko ni Kimutaw. Iso asak ti makaammo iti kinatao na. Iso adi yung mauray ako muldit dayday. Tabading. Lalaki ti kayat na ako dito. Anya? Yawanay. Ede, andat sagsagitam Kimutaw. Dinadahil da kadaan niway kan Florinda, tatang. Imbaga yung amin na badingak. Iso asininanda kaun. Rumbag laang ti inaramid kaw. Tadyak kayat nga agtultuloy ti panagbasbason mo. Uray, guraan na kaun. Tinapatag, saan ka ngagbasaw? Kabilan na kun basta malabsot ka iti pagbasbasulam. Tatang. Ulitag may salaang ti asawaam. Mangpili kay ti may sakada aniway ken Florinda. Taiso ti kalay sa... Yak kayat nga da masakitan ka dakwada, tatang? Nagkunang amin nga armam idaado Di kakilaglag. Tatang. Baybay amon da aniway ken Florinda. Sumapul ka iti sabali nga asawa. Ito ikaw ubingan na tapno makaanak pa. Aganak kayo kay da iti adaw. Agpaado kayo anak kaw. Manang Biyana! Pare Andong, agpaskin ka no umot da mariintang akalugaran ta intun bigat. Agpasken kunam. Anyat ukas sa unparay. Kasangay ni mariintang. Na, imbag pa'y daya bakay. Tuuray bakitang. Agparti-parti pa'y laang paray. Damot kwarta na agastusan na. Ay, sa bagay mo't kit di anyat partin dangay. Baka ka no, pare Andong. Nana, ay agasam man. Ba't di laang baka? Ano, kunamutlan agkasarang. Selebraran na ka no, ti panag-senior citizen na. Sige nga raw paray. Taasaag to anay bagtay bunangkaw. Nagsapa kay mat nga gasasan iti bunang. Parbangon pa'y laang. Way, luta, anak kaw. Tindak agpartay. Baka ti partin ni Marintang itaakasangay na. Ha? Apay, inayabanda kayo aya. Ay, saan? Ala, apay nga rod amapan kayo no di da kayo inayaban. Kat nadamag kumit nga raod. Kababain mo't no jak mapantumulong agpartay. Wenangam di da kayo mat nga rod inayaban. Nadamag kumit nga raod, luta. Uray man didak inayaban, ta nadamag kumit. Ay, basta mapanak. Takasi mo'y dagitag partay no awan katulungan da. Anya? Mala, mangirwar ka man ki ti Silupain. Taidak kila Silupain ti alam. Apay man ti silupinan tatang. Ay natatang, di kay man mangyawid iti karnin, kababain. Mangyawid da kaya? Saan mo'y? Anan mo nga rod ti silupin ngay? Kwa. Isilupin ko to'y bunangkaw. Ta nadadail tay kaluban na. Anya? Ay, awan ti silupin, naibos. Uray kartunin Awan ti silupin anak ko. Apay man ang ti karton. Pagika nga rin dito'y bunangkaw. Ta nadadail ti kaluban na. Apay di ka makauawat luta. Ha? Oh, pare Andong, ganyan ko am nga dito ni kunti balay da mariintang. Umay kaan tayo tamot mga nern. Lapasin tagiti daduma. Sige lang paray. Agawid ako. Anya? Apay, di ka pa'y inangan. Ay saus, apay ngay nga agawid kan. Nabsugak. Nabanugak ka nagpartay. Kaya't ko ti maturog paray. Ha? Sige paray. Inakpay.
Nay. Anyamod na tayong baklay mo nakakarton pare. Ay, tayman nagukisan da iti patatas ken carrots paray. Nay. Anwom nga dayta, pare. Wah. Pagabunok man paray. Nay. Kasla na dagsan mo't dayta binaklay mo akarton pare. Di mo samot kabailan. No kaya't mo tulungan ka. Ay, saan paray? Kabailak na itaw. Sige paray, mapanakaon. Nagaduman ng tinsang petyo akar ni tatang. Anya ka di man Ay, di mo man ibagan nga inlibas ko nagitakar na iluta. Tangdan ko dayta nagpartay. Sigurado kayo, tatang? Ay, nagalas kita ramid mo. Pagduado anak nga amam. Ay, klasim nga anak. Ha? Malaki din. Ikarga mi jay ref na gito'y akarnay. Tinadtad ko na gitaan. Nagadumat da ito atangdan yun? Kat siyempre, siyak ti kaunanan na pan nagpartay. Malaki din. I-ref mo na gitaan. Abas tuta na ita, iti makadumingaw. Sige, tagpilisak. Oh, anyat gatangam, Lota. Gumatangak man iti sardinas, Alma. Ni, asino tagsida iti sardinas? Siyak, Alma. Ne, apay, nauma ka ni ti karne. Ha? Ay sos, addaman baro at chismis dito'y barangay tayon. Idi kasangay ni Nana Intang, Lota. Ha? Chismis nga? Ni tatang mo talk of the town manan. Nangyawid ka numanan iti karne. Anya? Ay, iyag mong tigat-gatang, Alma. Tagawid akon. Ay, sige, mabit lang nga rod. Pat siya mo na kita tataw. Nagatilat idila na kita. Apay, aday bidin siya daya. Ang nagtakawak iti karni. Alaman. Unay matan, tatang. Kadadagpas kan dito'y barangay tayo. Da kayo latan ti tupi ko da. Di kay ka di mabain iti kas nang aramidan nyo. Awagan da kayon iti managsili. Kay, anya ko matidakas iti dayta. Pudnumit ang managsili ka. Ah? Naisamak nga agsilay. Appetizer ko nga mintisilay. Managsilipin ti ibagbaga dagiti tattao. Hawan bibiyang ko iti bagbaga na kita tataw. Man nakibiyang lang na kita tataw. Mayatang tulang dag nga rapapaw. Pakakitaam nga iti kastoy alangdag. Sa namadlaw nga dadruwer na alangdag. Kasla nagposkol alangdag. Di damaw nga dadruwer na apangikak iti karnay. Ay, apag iso na itaw, inton maminsan abigat. Mausar ko na itaw, tagpakasar ti karo mamay. Mabusatan to na dumduma lang dit ko kahit. Pagkakita amway iti kasoy, langday nga dadruwer na. Ay no, kastoy langan to sarag. Tamno di day baga ang managsilipin Manipon ita. Awadag ti makita da asilo pa yung gamak. Langdig langang. Alma pala sang kao. Umayak tumulong nga agpartay. Ha? Ay, adamot inaya banda tatang agpartin tataan daw. Ay, sana bali Uray sanda atang danan. Umayak la tumulong. Agkakaro ba tayo kagaraw? Ha? Adata. Awit kontoy langdag ken bunang kaw, balasang kaw. Ay, kwa. Sige nga rod Makaamu kayo, tataan daw. Nay, mayat talandat mo parian daw. Nagpuskol mo't deta na landag. Ay, kat uwin pari pilaw. Pasadya na ito, paray. Nagkatangam nga iti dayta. Ay, inaramid ko Nay, apay ngay nagpuskaw. Dagdag sin dayta, nang aw-awitam.
Ay, sana balin Basta makalangdag, paray. Sa bagay matkit di sige man nga ron ta, inak mga iti kutsilyo di tao nagparay Sige, paray. Ay, agawak, jaglangdag. Tapno, di may karga dito drawer, tilang ditaw. Ipasimplek ngay karga na kitaw. Nay, napunon sa matay. Dito yung dakilabol sa ti pantalon ko, ti pangikak iti karnay. 6 packet to'y pantalon ko naman. Sige, sel. Pati to'y dalim makadardara. Ipisok ko na to'y bulsa. Tata Pilo, ape ang mapukpukaw ka no dagitay dalam ti baboy. Ay, jakman amaw, balasang ka. Sapsapulan ngamin ni tatang ko. Awan mo't kanon ti inlasin na adalam. Pangpulutan ko makano. Ay, jak amo, balasang ka. Sige man, tadamagag ka dagiti kakadwa ka nagparte. Ay, awan ambok dita, paripilaw. Kas makita ba? Langdat laang kinbunan to igamgaw. Di nagpapasulang. Saan ka pagpabasulan? Agdamdam magaklaang pare, taawon kanumot dagitay dalam. Ay, tsaka mo Basta langdat kinbunan laang matigamgaw. Nusak tinangala, at ako masupot ng igamgaw. Awan mo. Alakit no awan. Di kan agunget ata, agdamdam magaklaang mo't pare. Ay, madingamin ti kasta. Sakti pagdamagan niyo. Akas laki din sakti pagpabasulin niyo. May sus ay ala, di kan agunget pare. Si kakit di mo. Malaumay ka man tayin taman kit di isyat. Isyat ko nam. Ay, ada-ara kaya paray. Wen, adda. Ala, umay kan. Tamakisala tanto no madamdama. Ay, no. Sige nga ron, paray. Mabit lang. Tinak pala ipaigay. Ito lang ditaw. Ita kakabsat, hindi man kita ikan iti gundaway, dagiti nagparti. Sumala, dagiti nagparti, kan nagloto, apo. Parendong, intan. Wala, paray. Sige, paray pilaw. Isalak man ni Esmeralda asiksi, paray. Apa yan din kaya kasalan na kita babaya Ang pilpili na ito kasalan na. Apa yan kas tayo? Pilpili na ito kasalan na. Hindi ka man ibabain dito'y pare. Umay kakit day. May sakamot pare pilaw. Ay, anay ka unay. Apay ngay nga agtapis ka. Natumba ka matan pare ndong. Sorry Sikan tumot ngamin. Jak mo't pinigsaan, tinangdanog kan ka. Tatang! Tata Pilo! Ano tinaramid yung ni tatang ko? Sorry, balasang ko. Isumat ngamin team mo na. Nabartag lang, isoan na tumba. Wala! Kadardara ti pantalon ni tatang ko! Pinagsulyo ka din ni tatang ko, Tata Pilo! Saan? Awan amok dita. Dita kayon. Ay! Tulungan, Dag! Ni tatang ko! Addan tay pangiluganan tayo kun ni tatang mo, Lota. Itaray tayo ni ospital. Agyaman na kalma. Awanan bahid na kita, babay. Agpilpili da. Iti kasala da. Sa dino abanda ti sugat ni tatang mo, Doa sa kanansa. Ay, nabuto nga kamangkita. Takaslag kapsutak. Kasla, saan mo ta masaksakitan? Ay, mabit man lang. Laslasag man ti pantalon na. Ay. Ang kuray ka mo na. Makikiyak dita. Di man labusan. Sikak. Makikiyak. Awan pa ti sugat mo dito sa akin, Ni, awan na talaga, Lota. Awan ti Ha? Anya dagito nakabulsa dito pantalon na. Ha? Dalam mo ti baboy dagito,
uray dito bulsa tilikodan na. Dalam man ti babo yan. Ay! Di yung pakibihangan na kita imbulsa ka. Dagitay samot mapukpukaw a dalam dagitoy luta. Ala, agawid tayon, tatang. Mangibabain kayo. Agawid tayon! Mangibabain kayo. Pinapasol ko man laangan ni tata, pinuan ng bagsol kada kayo. Ay no, makapasurun kayo talaga. Ay, luta, anak kau. Kababain ti kastangar aramidan yo. Ultimo tay inaramid yo alang det yo. Nakita na ti inkargayo a karne iti inaramid yo a drawer na. Anak kau. Imbagak matasardangan nyo ti kastang aramid yo. Ngamdidak matdangdangan. Ala, urnusan nyo ti bagiyo. Agdigos kayo, tamapan kayo iti barangay hall. Ha? Barangay hall? Anyat aramidag ijay? Idarumda kayo. Sigurado pagmultaan da kayo. Ay, manyak. Mabaina ka mapan iti barangay hall, anak. Ay, mapan kayo kidde. No day kay mapan, isuda ti umay dito'y balay. Ay, kababain na anak ko. Ano sa niyo ati may babaen? Ah, Takas tamat ngamin ti aramid yo. Pag nakman nyo daytan. Manang Biyana! Anyat insabon mo dito kamisitak, miling. Kay powder soap, ah. Anya kamitag. Kunakmit ajay bar ti pagsabon mo. Ay na, nalaklak ka pag sabon ti powder. Wan, ngam na bangbang lo jay bar asabon. Nariga mga rod nga glabutab. Natangkad na talaga ti ulam. Subag ka, bakitan. Awan babain mo. Awan urbanidad mo. Irresponsable ka nga asawa. Sika kumatisilaw ti pagtaangan. Tas sika ti ina. Ngam saan mo? Ha? Na? Ha, email daw. Nagalas matikas na pa nagsasaumaw. Para day talaan awan urbanidad kaun. Masurudak. Nasakit tinakam ko, itinaramid mo. Makapasuro na talaga. Oh, email daw. Apaya na ulimag ka. Kaslada na nagapampanunutam. Adaman damagakin ka, miling. Anya day ta? Apay, itikas to nga edad ta. Di ka pala na umakanyak nga asawam. Ha? Anyat kayat mo asawan? Apay, awan plano, masumapul mo't iti sa bali alalakay. Wano asawam. Na? Anya ka din day ta nga ibagbagam? Amom nga main, anya, miling. Tibiyag ti agasawa, kit mayareg iti taraon day ta. No naumakan iti may sa aputahe, sumapol ka mat iti sa balay aputahe. Di ka maawatan. Apay, di ka maumakan niya kaya. Siyaklat na kanayon ti makitkitam dito'y balay iti inal daw. Apay ko maamaak. Kat asawa ka nga ron. Ano? Aguray ka. Apay akas na ti bagbagam. Maumuma ka na ayakanyak nga asawa. Mimil daw. Ay, huwag nga raw. Mileng. Ulitag, mileng, ah. Tibiyag ti agasawa. Kat mayareg iti taraon. No iso nga iso ti putahi akan kanang. Mauma ka, ah. May blood ka pa'y nukwa. May stress ka. Kanda dumapay. Nagado palikaw mo. Di mo pala idiritso ti kayat mo nga ibaga. Naumakan kanyak kasta ka day, ah. Email daw. Kwa. Di ka masaksakitan, ah. Wag. Pudno. No taraon ka kuma. Kay maumakaw iti kanayon apaksew aputahay. Kaya kukumamit atay adobo. Wino lauya. Anday kumay. Awanan ka itibain? Nagalas ka ti aramid maun? Kas kakatibag bagam kanya kaun sinalbag ka? Basta. Naumakaw iti paksew aputahay. Kaya't kumitay ti adobo. Anya?
ako nayayatan ni Tatang Yaw. Naumakanon kanya. Ala, husto na nang. Maibos ti busis yaw, iti ka sa sangit yaw. Itay kay pelang agsang sangit. Kasanaw kita damat babae ni Tatang yun. Nakita yun, aya. Di pa yung napanagnakan nga, da babae ni Tatak. Uray, Jack, nakita. Gamiso na mismo, tinagibaga. Naumakanon kanya. Ala, takasaritak tuman ni Tatang. Pudno aya nga da babae yo, Tatang. Wag, Elmo. Apay ngagbababae kayo. Laklakayan kayon. Ang magbabae kay pailaan. Ay na, Elmo. Adaya, mitlin na kayan, iti panagbabay. Adda ni nanang iji balay. Kasta unay ti sangit na. Ay, baybay am nga agsangit. Uray man nagkulaidag iti sangit na. Yak kaya tayo. Naumak nga rudal. Saan man nakasta ti ibagbagayo, Tatang? Di kay lamasyan ka ni nanang. Bakitan. Ngem apay. Manumit ataway na binukbukutan nak. Jay inam kidiya, ti bagbagam. Ibagam, tamaday, tagpapaidam. May mayat ti na parabor. Iparabor nak iti sa balay. Tapno, adun tupay nga asawa, ti dumtengken kwa na. Anya? Anyat ko na dyan, ma'am. Pinanawa ka unta mga no makasauak iti sana na saya at nanang. Anyat ko na, anaya. Baribar mo ti panagrasrason na. So, pinanawa ko. Binagbagaam ko, maa. Uwid nanang, ngem ipilit na matlat ti kayat na. Elmo. Nin. Elmo! Umayak man! Nasaya ta si Murot kayo dito balay. Umay kayo, tagsarita kayo kaninanang. Ay, saan ati inam ti gagara? Umay ko lang ibati na gito'y bado ta inam. Pag naadamom dito'y, wag, tagsina kamay. Ibatik dito yan, nagiti kawas na. Insako kami na rin. Sigay, bye! Ay! Imeldo! Mabit lang! Awanan kay tibay na laklakayan! Ay! Una yan ni Tatang. Apay, akas di teraramidin na. Apay, nagapa kayo ayan, nanang? Saan matabig del? Jay nagapaan may. Basit matlaban nagdayjay. Pinadakkel na lang. Anya? Jay matlamay papaniti sabon. Tinagapaan may. Pinadakkel na anak ko. Anya? Sino ka? Apay nga da ka dito, oy? Katsika, asino kamay? Sika ti pagdamdamagak. Asino ka kunak? Siyak ni Honoria, asawa ni Imeldo. Anya, awanan kay tibahin. Agraraman na bakbakutan. Sinipaw mo ti imak? Nalaingak ngagsipaw kunamsa. Apay, asino ka? Siyak ni Mileng, asawa ni Imeldo. Si Kagayam. Angam, asawa na kaiday. Saan itan? Sikat ti kabit ni Imeldo. Ay, Jack Lime pagaraw. Bakit matgayam tinangisukatan ni Imeldo kanya? Bakit pa'y gayam gamsyak? Ayan ni Imeldo, kasaritak man! No may katap no mangriribawk, nasaysayat lang agawid kan. Sana ka magriribawk! Adalay bagak ka ni Imeldo, pasrakan na! Di ka madanagan. Kasan kun nga ikamat tibagikan ka, Imeldo. Uray man ikamat mau. Di kan pagan ano, miling. Wan, amok! Tasikan na mismo tinangibaga kanyak ana umaan na kaun. Iso sige,
Itad konti wayawayam. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon, Mileng? Bayadan dak. Bayadan ka? Adaya utang ko ka. Awan mo ta. Wan! Awan! Bayadam ti pa nang isukat mo kanyak. Ay, apay... Anyak kayat mau! Ha? Bayadan na kuno agdarumak. Idarum kayo iti kabit mau. Ha? May balod ka no agdarumak Imelda. Isugag pili ka. Bayadan na kuno agdarumak. Ha? Ala! Agpili ka Imelda. Pilay! Nala, bayadamon, Imelda. Anya pagbayad ko ngay. Kit awan mo't kwarta, unurya. Adamot tayo nawang kwa. Kakaiso na mo't anwang ko dayay. Sige, tamang tudak tao iti pagbayad mo. Inak tumangirwar iti bangkaw, iti kwarta. Ala, ay kababain mo't kin ka unurya. Ay na, pagbainam ko kat darling nakngarudan. Sana balay, tamasukatan tumanin ti kwartak. Inton agbayad dagiti agab-abang, iti papaabangak abalay. Ay, agyaman unurya. Ay na, pasensya ka na. Mairamraban kan nga gas-gastaws. Kapo iti dayjay amileng. Ay na, lab ka. Iso nga awan anyaman na. Imeldo, dungo. Adto'y tikid-kid daw makwarta, mileng. Yawat kun kan ka, mabitlaan tag-picture ta. Imeldaw, alaan na kami tiladawan, kabayatan ti panangiyawat ko iti kwarta ken ni ex-wife mo. Wine, dungaw. Ay, mabitlaan. Apay akasapulan pa'y laday ta picture aya. Wan tapno adda ebidensya binayadak nila kaimo keng ka, ginatang ko. Ngalan, dungo, picturean na kami. Wine, unurya. 1, 2, 3. Smile. Umisam kayo Awan utang min paid na. Nabayada ko ni Imeldo kang kamileng. Wan, nasaya at magtanagtungpal kayo iti kayat ko. Ano saan? Idarom kayo. Narigrigat ang timabalod. Ang bilagag pay ta ang mga nukurang daytaw. Kumpleto na ita. Mala, bilangam. Pigsaam, tagbilang, mileng. Tilar aramidin nyo, tatang. Maditikas tangar aramidin nyo. Awan ti maday. Ti manugutin ni nanang yaw. Pinalubusan na kaun ang mga asawa iti sa balay. Ay, unay kayo na ya. Sana nasaya tikas tangar aramidin nyo. Ay da, pakaragsakak da ito nga aramida, kanak ko. Iso abay-bayan na kanay. Ni Unurya, tilab ko itaan. Yak kaya tayo ninanang mau. Apay, nagsina kayon kini Tata Imeldaw, nana? Wan, imay. Ay, isumo lang nga adan asawa na asabali, Wan, padak mala, bakit dyan ang isukatan na kanya? Napimpintasak mo lang nga kami tinayjay a babae. Ang madlaw maabak ng dayja babae, nana. Wan, tagpapaabang iti balay dya ilay. Talon sa kano abalay ti papaabangan na. Ay, kastagayan. Kun, adan sapay minimart na. Kastamot ti ko na jay ex-husband ko. Agad, papanan nyo manan ngay. Inal daw sa mga agpaili kayo. Inak man agpakulot. Nay, kano karibriban nyo lay din namin sa nakalman? Naumakon iti undat.
kulot mat, di kayat ko ita. Sige, mapana kaun tanay, agpakukuak pa'y, kan agpa-facialak pa'y. Sige, bye-bye you. Kita man numaya mo ilatoy po ko, anak ka. Di kayo lang makaidit namin. Agpaunat. Into no kwan, agpakulot kayo. Kan kita ang payadag ito'y kukok. Tay nangina cutics day taw'y. Ang mauray nangina at agpaot mag. San abasta ma-erase ti cutics na nukwa. Di tati nang igastusan nyo iti siningiryo kada tatang amultana ang nagbabae? Wala, tapno dagunggunan na kundi chicks. No kasta, saanan na nasakit tinakam nyo ni tatang? Saanan? Naklun kontigasat kaw. Nagpapinta sa kidi barang adama agaram kanyak. Kapakita akman jamam. Ay. Day tati diwar aramidin nanang. Huston ni tatang ang nagbasol. Di kay kumamutin agbasol. Nawayata talagan, Honoria. Wada, di mangriribok ka na ta. Kaintintanti kayat ni Mileng. Wan, email daw. Ang rupat kwarta magayam day di amileng. Isungarot na sininakaw. Tarupat kwarta. Di nakalatultuladan. Sikapay timangtin iti kwartak. Thank you, Wine. Nagasatak na namamu ka, Honoria. Ay, sapay ko mangarod at adi nakto isuksukat. Imeldo. Ay, saan to Apolos, Honoria? Sika, ti maude, ken finale ngayat kaw. Ay. Ne, agda tao. Ay, mabitlang, tayo nakitaan. Anyat masapol mo, Mileng. Apay nga imay ka dito'y balat. Awan kwartak. Kwartam man. Na, anya ko ma, no awan kwartam. Adaya impadulin mo a kwarta kanyak. Takunam na sino kasig siguro nga agdawat iti kwarta kanyak. Ikandak iti kwarta, tawan kwartak. Apay, kas kalasig siguro ng agdaw-dawat iti kwarta, Mileng. Adaya impadulin mo kada kamay. Ikandak iti kwarta, wano idarum kayaw. Ha? Agsaw kayaw. Anyat kayat yaw. Ikandak iti kwarta, wano idarum kayaw. Sumbat! Sige. Manuaya, tika sa pulam. 5,000. Na, Honoria, ada ka di kwartam dita. ay, adda ije bangkaw. Ala, agrobwat ka, Honoria. Kuyogan ka, tamapantay jibangkaw. Darasem! At tutulag tayaw, kan agpipinirma tayaw, tapno nalinis ti saritaan. Anya manenday ta kondisyon mo ayamit, Mileng. Masapol nga ikandak iti swildok iti binulan. Anya? Anya, apay aswelduan da ka kat saan ka mangagtrabaho kada kamay. Wan! Ngam, kaslabayad ti pananglipot yu kanyak ti swildok iti binulan. Anya? Ha? Ngam, jak kayat ti basit a sweldaw. Masapol a jismel iti binulan ti itigyo kanyak. Anya? Ay, grabe ka Mileng. Pangalaan mi ko maitikas tagatan ngay. Kano bak nang to'y chicks mau, agpapaabang iti balay. Ay. O, anya, mayat kayo wano saan. Tano diyo kayat ti kondisyon ko. Idarom kayo. Ay, sinalbag kidi ti kastoy. Kukwam laing tasawam, Mileng. Isublik kang kan, manjakawn. Da kayo katipa kaibusan ti kwarta kaon. Jak matipalubos Mala, imil daw. Isublikan iti asawam. Mabangkrapak mait kada kayaw. Ha?